Kitabu cha Ezekieli mrengo wa 48. Muviri wa ng'ombolero wadziwo ndafungwa. Mstari wa kwanza. Kize mtakini uja kukira na muviri wanze wa hatu haeri ulola ng'ombolero wadziwo na ukikala uzafungwa. Bwana akinamba. Muviri ya ndaendera kufungwa. Konda vugulwa kiza kahana mtu ande umira kungirira. Kwani Bwana Mulungu wa Israeli azangira na hao. Mulungu wa Israeli azangira na hao kwa vizho ndaendera kufungwa. Mbomu akeye kwa ukala ni mbomu ndande dima kungira na kukelesi mumo na kuria chakura mbele za Bwana andangira kukirira na baraza la muviri na ambole na haho gonye mtu akinireha na ngira ya muviri wa kwa vuri hata mbele za hekalu nikisuhama asanalola nikiona nguma ya Bwana izaridza za roho hekalu ra Bwana nami nikigwa na moyo. Bwana kinamba mdamu lola tototo uhegesikiro sirikize gosindigo kwambira zulu za sheria za hekaluni mwa Bwana tunza mivira yosi ya kungirira hekaluni na ya kumbolera ho hatu haeri ambiro hatu asi atu nyumba ya Israeli kukala Bwana Mulungu anamba vivi heni atu nyumba ya Israeli mautugeno gose wa kusukiza nagagome kungezera mautugeno gose wa kusukiza mdahala ajeni sio tahiro meoyo na mirwi na kware hatu wangu haeri na kurangiza ukolo hekalu rangu wakati mnambozeraho chakura mavunya na milaso mzaba ndakilaga ne changu na milaso mzaba ndakilaga ne changu na goma utugenu gose wa kutukiza kiza kamuimirire vitu jangu vieri ela mzasagulajeni mahali hatu henu kaiza kuimirira hatu hangu haeri kwa visho Bwana Mulungu anamba vivi kahana mjena seta hiro wa moyo hedu mwiri kaiza ajeni osi maishio kaiza ya Israeli ndiye ngira hatu hangu hairi elo wale mario ni richa mario nishala ukira na makitwa vizukaja wakati Israeli maronga mika manda adhibiwe kwa dhambi yao manda humika hatu hangu hairi kwa mirira mivira ya hekalu na kuhumika mu hekaluni manda tinza sadaka za koche na sadaka nyingine na manda rungarara mbeleza watu na mahumikire kwa ukala mahumikira mbeleza vizukaja na makihenda nyumba ya Israeli igwe dhambini baini za apira Bwana Mulungu anaamba ukala manda adhibiwa kwa dhambi zao kama nisongerera na kunihumikirira lombedu kusongera kitu changu chochosikiri hedu kilicho kierisho mwela manda gwirwani kaya wagoma utu wakusukiza marigo gahenda kiza nindatsa gula maimirire hekalu mahende huduma zose za mumu na jose viviryasho kuhendwa mumu ela walombi mario ni alawi alukolwa Zadoku mario mira hatu wangu hairi wakati Israeli maroho ni richa manda nisongerera hehe na manihumikire manda rungarara mbele zangu na manimbo zire sadaka za madhunya na milaso Bwana Mulungu anaamba mandangira hatu wangu hairi nao haki yao ndio nisongerera meza yangu manihumikire nao mandatoa malagizo gangu mandihongira mivira na ya muhala wa ndani mandavala mavaloga katani kamandavala utuo wosa kutengezwa na nyoga za ng'onzi mandiho kalama na humika iza mivira ya muhala wa ndani na hekaluni mandavala viremba cha katani na vipandeje cha katani kamanda zifunga utuo wosa uhendea mtu akambolwa ni mavu kuhi mandiho mbola na kungira muhala wanze kuliko watu mandavuloga mavaloga mandigo kalama zaga humira kuhumika magariche kwenye jumba vieri no mandavala nguo nyingine size makahendya watu makakala aeri kwago mavaloga kama ndanyola nyereza hedu kuziricha zikale nyire mandahenda kuzunguza kana mlomba ndiye eno divai wakatandi hongira muhalo wa ndani alombi kama ndahala magungu hedu ache mare otoka na alume ao mandahala mabikira na lukolo wa Israeli hedu magungu mare alume ao mere ni alombi mandafundisha watu wangu tofauti ya vitu vieri na cha kawaida na maanyesa kutofautisha vitu vikolo na vieri kaiza makosano alombi mandakalehera lamuli na mandalamula kulenga na malagizo gangu mandagura sheria zangu na malagizo gangu zulu za sikukuu zangu zosi zilizoikwa na manda zihenda sabato zangu zikale za Mulungu wake lombi kanda zangiza ukolo kusongera lufu ela kala lolufu nilwa baba hedu mameye mwana wa kilume hedu akichi ndugu ya kilume hedu akichi areka za halwa baya nadema kuzangiza ukolo baada ya kuzitusa manda mtalira siku fungahe yo siku ndio kwenda ngira hatu haeri yo muhala andana na kuhumika hatu haeri andambuza sadaka ya dhambi Bwana Mulungu anamba mimi ndimi ndiye kaloriti wao alombi msiapemani kaze inti ya Israeli mimi ndimi mani gao mandara sadaka ya unga sadaka ya dhambi na sadaka ya makosa
na kila kitu ndichotengerwa Bwana mu Israeli kindakala chao, na mazaho na majalo mazo gamajalo gosi ga kwanza, na kila sadaka ya kila mdhemba kula kwa sadaka zenu zose zindakala za lombi. Kiza mndapa malumbuko ga unga wenu ili nyumba yenu ikale na baraka. Alombi kamandare alufu loka nyama kama haha hedu lo nyama wakufa ngwenye hedu wa kuhenda kusarura ni nyama mgine.